Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Siti Fatimah dari Fakultas Keperawatan Universitas Semu Waluyo. Di sini saya akan membuat tutorial etika cara batuk yang benar. Oke, langsung saja. Untuk langkah yang pertama, kita bisa menggunakan tisu atau sapu tangan. Setelah batuk, kita bisa lipat tisu dan buang ke tempat sampah yang bertujuan untuk agar virus pada saat kita batuk tidak tertular kepada orang lain. Habis batuk, kita bisa cuci tangan menggunakan air ataupun bisa menggunakan air yang beralkohol. Di sini saya menggunakan Dettol. Caranya, tuang Ku bahagia bukan menjadi dirinya, tapi apa adanya. Bersih. Untuk langkah yang kedua, pada saat di situasi kita terdesak dan tidak ada tisu ataupun masker, kita bisa menggunakan lengan bagian dalam untuk batuk. Caranya, kalaupun kita ingin batuk lagi, kita bisa menggunakan lengan yang satunya lagi. Untuk langkah yang ketiga sendiri, bisa menggunakan masker. Di sini saya menggunakan masker hijab. Caranya, penggunaan masker sendiri bertujuan untuk agar virus pada saat kita batuk tidak tertular kemana-mana dan juga kita cepat sembuh dari batuk kita sendiri. Oke, tadi adalah etika cara batuk yang benar. Terima kasih.